Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu einer weiteren Folge Raft mit dem guten Manu. Bandat, Kawila. Ma hallo. Ja, steht da hinter dir. Mit deiner geiler Schwimmmütz. Die schaut so schwach aus. Die schaut aus, wie wenn das nicht. Die schaut aus. Setz mal auf. Die schaut aus, wie wenn du so e Schwimmerkappe aufhättst. Ui! Voll geschickt. So e Schwimmer-T-Shirt. Du, nimm das wieder mit. Der Manuel war noch fleißig. Ich war fleißig. Wir haben jetzt fünf explosive Pulver, die hab ich noch in den Ding da, in die Schmelze und haben ihn noch geschmolzen. Und jetzt erforschen wir mal einen, dann kriegen wir nämlich so einen Netzkanister. Der kostet ein Pulver, vier Seile und vier Steine, das hätten wir alles. Also, einmal Stein, wo bist du? Stein ist da. Dann brauchen wir noch ein bissel da davon, da haben wir ja genug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, machen wir mal so viel. Drei. 2 Millionen Stück. Fast. Ich hab vier Netzkanister. Hast du noch ein übriges Pulver? Na. Ja, aber da war doch noch das eine Ding da. Ja. Monkey? Hast du vergessen? Ja. Ah. Ja, aber vielleicht haben wir Glück und die respawnen. Ich denk schon, dass sie respawnen, ehrlich gesagt. Wo soll ich denn sonst das ganze Schwarzpulver herkriegen? Explosive Pulver. Na, what? Jo, scheiße, das waren fünf. Jo, scheiße, ich hab da noch was. Nein, ich hab nix mehr. Also. Hey, wir brauchen einfach einen Platz für die Viecher, gell? Ich möcht's nur sagen. Ja, ja. Bevor du jetzt was. Manuel? Manuel? Ja. Du tust schon wieder Viecher fangen. Wo bist denn? Ja, ich schau noch mal, ob wir neue Fisches haben. Also, dann geh ich mal auf und hol den übrigen Schmutz, weil den brauchen wir dann für Felder, für Viecher. Ja, den brauchen wir gewiss. Da geht's übrigens auch auf. Ui, ui, hoppa, hoppa, hoppa. Rice and Onion. Onion. Reis. Weißt du, was ich heute gelesen hab? Geiler Reis. Was? Du wirst mir's gleich erzählen. Übersetz einmal Onion Rings. Zwiebelringe. Zwiebel ruft an. Mei. Das heißt gewiss nicht. Ah, das war doch das eine Meme beim Bewerbungsgespräch. Ja. Übersetzen Sie bitte Onion Rings. Zwiebel ruft an. Ja, übrigens nochmal ein Blobfisch. Sehr gut. Take it with you. Und ich hol dabei Bienen und Schmutz. Ja. Smutz. Da ist übrigens ein Hopi-Lama. Die Blobfisch sind respawned. Ciao. Das ist gut. Komm zu Daddy. Come to Daddy, baby. Bienenschwarm. Geht übelst easy mit die Pfeile. Das glaub ich schon, weil die kannst du einbuddeln und kannst wieder wegschwimmen. Ja, du musst halt einen gewissen Sicherheitsabstand haben. Nicht zu weit und nicht zu eng. Das ist sehr gut. Aber das heißt, wir können auch da Heihei und ein Hopi-Lama mitnehmen. Ja, aber zuerst müssen wir mal ein wenig schauen, dass unser Boot genügend Platz bietet und dass wir die irgendwie ein wenig beherbergen können, die Viecher. Ja, wir müssen überhaupt unser Boot einmal umbauen. Wir haben schon noch mehr Holz, dass wir ein bisschen was umbauen könnten. Ob wir das jetzt da machen oder ob wir weiterfahren, ist mir eigentlich dann gleich. Okay, weiterfahren rentiert sich eigentlich nicht. Eigentlich müssen wir noch da bleiben. Aktuell nicht, weil wir da noch nicht fertig sind. Nee. Ich glaub, wir halten uns da noch zwei Folgen auf. Ja, das ist ja das Schlimme. Jetzt such ich da mal. Ah, du bist auch da. Hallo! Hallo! So schnell sieht man sich wieder. Ma hallo! Ma hallo, mein Freund. Muy bien, muy bien. Ja, es geht eigentlich nur noch um die depperte Schnurleiter-Teilgerät. Was ist da? Es ist schon wieder finster. Kriegst Kotzen. Das ist der Wahnsinn. Jedes Mal, wenn wir wieder aufnehmen, ist finster. Möglich. So, da oben ist nix mehr. Nix. Und da ist auch nix. Ich tu wieder zurück. Ein großer Kaktusständer. Ja, aber ich hab noch Schmutz dabei, dann können wir noch ein paar Felder machen. Hoppa! Oh, und ich seh nix. Ja, nicht. Oh, aber auf alle Fälle müssen wir unser Floß langsam ausbauen, wenn wir das alles einmal haben möchten. Ja, ich weiß nicht, ob mer's nicht in der Zwischenzeit noch schnell irgendwo dazwischen zwickern, weißt schon, was ich mein, verstehst, was ich mein? Ja, dass ma vielleicht emol die Insel fertig machen. Ja. Dass ma dabei Felder zwischen die Palmsamen eipflanzen. Sagen ma's so, ich richt jetzt noch a explosives Pulver her. Ja. Schee, Senjor, schee, schee. Beziehungsweise noch vielleicht a paar Netzkanister. Ich weiß auch net, wie das funktioniert. Schee, Senjor, schee, schee. Ich mach jetzt nur mal das Pulver, dass ma das eine Fassel dort füllen können, das, wo ma gefunden haben beim letzten Mal. Ja. Und dann schauen ma uns das einmal an, was da passiert. Ja. Und dann schauen ma weiter. Alles klar. Wo is er? Oben. Da geh her. Jetzt gibt's Krieg. Oh, diesmal hab ich nur vier Slimies gekriegt. Kann mit dem Netzwerfer verwendet werden. Dann noch vier Schmutz und en Haufen Bienen. Die Frage is halt, ja, kann man die Netzwerfer wieder hernehmen? Ich denke schon, en Netzwerfer kannst öfter nehmen, Netzinhalt kannst. Guck mal, ich hab en Granatwerfer. Monkey! Ja. Gehn ma schnell zu dem Explosionsteil, oder? Muss noch geschwind warten. Also. War ich wieder zu übereifrig. Nice. Weißt schon, das dauert kurz. Dafür können wir Melonen und Ananas ernten. Aber da war die Ananas. Ich find's übrigens scheiße, dass man weniger Samen rauskriegt, wie was man setzt. Ja, das is a bissel unvorteilhaft, du. Zeig ich dir. Schau, so aus is der Glibbi-Schleim schon fertig. Glibbi-Schleim? Nee. Nö. Immer diese Warterei, ich sag's dir. Hoppala. Ach, da is aber ein bisschen was Größeres passiert, du. Da müssen wir mal nach Hause nachgucken. Der hat mich so überfallen, du. Müssen wir uns auch grundsätzlich, glaub ich, ein wenig en Plan machen, wie das Schiff umgebaut wird. Da müssen wir uns einmal Zeit nehmen. Da müssen wir vor allem Zeit haben. Das is aktuell ein wenig so ein Problem, vor allem is Wieder schee. Ja, da hat eigentlich keiner Zeit. Schwierig. Und da musst du. Wie schaut denn der Schleim aus? Fertig. Gut. Wie viel sollte man dann mitnehmen vom explosiven Pulver? Nimm's mit. Okay, alles klar. Hoppi! Die Raketen is. Hoppala. Bleibst du da? Das is irgendwo da drüben. Hallo, kannst jetzt du mal voll werden? Geh, Greimi, haben wir eh so voll. Geh mal. Ja, ich bin schon unterwegs. Ja, du bist schon da oben. Ja, gesagt worden auf mich. Ach so, Entschuldigung. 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 Wo is denn das Teil? Was, die finden den Weg nicht einmal noch. Warte. Pumpen! Hoppe, hoppe, Leiter. Wenn er fällt, dann schreit er. Müssen wir da auffi? Na, jo. Jo, ganz auffi, glaub ich. Und dann irgendwo links war das. Da is er. Hey, hey. Hey, hey. His name is Edgar, but everyone. Björgfinn. Oh! Ja, der hergekommen. Mann, du! Ja! Mann, du! Ja, ich bin irgendwo am Boden der Tatsachen angelangt. Als Hinweis. Wo bist du? Ich bin da herum auf deinem Turm. Ja, ich bin unter am Turm. Ja, geh mal rauf. Ja, warte, ich komm schon. Ich komm schon. Ich laufe. Ich hab was für dich. Ich laufe. Ich hab Scheiße gebaut. Das is nicht gut. Kommst du rüber? Wo sind die Raketen? Ma, die war da. Wo bist du? Am Turm. Ich geh jetzt wieder hoch zum Turm. Ja, dann komm. Ja, ich komm schon. Ja, aber hey, hey. Er steht do, wie e Gickerli rennt. Halt des eigentlich. Na, dutst du widder aus. Des musst in dem Moment verrammen. Kann jederzeit tragen. Ach so, du hast em jetzt e Name Tag geben quasi. Aber jetzt hat er aa so e Bandel umgehängt. Nimm des Bandel aus die Hoor. Warum haben mir des do eigentlich noch net? Ach so, weil mir noch net des Seil rutschen. Ja, hey, hey, eifangen is jetzt net so einfach. Hops. Wo bringst du's jetzt hin? Haustier benennen! Wie schreibt ma hey, hey? Wart emal, der ursprüngliche Name war nämlich anders. Net Hey Hey mit Y, sondern Hi Hi, glaub ich. Hihi. Hi, hi, hi. Ich warte. Nein, es war net Hi Hi. Man schreibt's Hei Hei. H-E-I, quasi. H-E-I. H-E-I? H-E-I. Hey, hey. Erledigt. Ah, mir haben e Hey Hey. Des nemm ich jetzt mit. Können mir des do irgendwie einbauen? Do geht ja. Schau mal, ob irgendwo e Container abschließbar is. Du warst net blöd. Ja, Spießei. Wo is denn die scheiß Raketen gewesen, wo die do vorn? Wo bin ich? Hab's eingesperrt. Perfekt. Müssen mir uns nur merken, wo's is. Ja, des weiß ich. Also ich bin bei der Raketen. Ja, und ich komm. Sehr gut. Da is übrigens e Hobby-Lama. Wo? Da is grad was umeinander gehupft. Dort is. Mando? Ja. Was tust du? Nix. Kannst du des aa noch zum Hey Hey einsperren? Grad net. Ich möcht geschwind zuschauen. Okay. Wir starten die Rakete in drei, zwei, eins. Ui. Da fliegt was. Ich hol des und du bringst des Lama zum Boot. Des landet jetzt da drüben. Na, da waren mir doch grad. Ja. Ja, ich bring einmal des Hey Hey zurück. Des Hobby-Lama. Hobby-Lama und Hey Hey? Des müssen mir aa noch umbenennen. Da is e Blobfisch. Hobby-Lama. Ja, meh, gib dir gleich meh. Du sollst net meh machen, du sollst Hobby machen. Jetzt bin ich eingefallen. Mit dem Hobby-Lama? Ja, freilich. Was is Wetter? Ja, freilich. Vater und Kind wohlauf. Oh Gott. Feuerwerk! Bauplan für Feuerwerk und Nordteil von der Seilrutsche. Bauplan für Feuerwerk, Alter. Feuerwerk? What the fuck? Geh mal Feuerwerk anschießen. Haben wir jetzt schon? Nein, uns geht noch ein Teil für die Seilrutsche an. Irgendwas haben wir noch nicht gefunden. Oh Gott. Und dann können wir endlich Seilrutschen rutschen. Ah, so, reparieren. Ich hab's Hobby-Lama in unser Floß eingesperrt. Okay, das ist gut. Wir brauchen ein explosives Pulver, eine Planke und ein Kunststoff für ein Feuerwerk. Ist gut, da unten ist ein Tank. Manuel, nimmst du bitte einmal Taucherflaschen mit? Taucherflaschen? Ja. Na, weil ich nimmer rein kann, weil das Hobby-Lama steht. Okay, na, aber da ist nichts mehr. Soll ich das jetzt mitnehmen oder nicht? Nein, ich glaub nicht. Nimm's mit. Nimm's mit, irgendwas ist da. Da wo ich nicht rein kann, weil sonst erstick ich. Okay. Förderung vom Wasser oder so. Wo bist du? Hinterhalb. Hinter. Da, wo die zwo Inseln waren. Raketen jetzt war, da kommst du jetzt nochmal hin. Ja, da komm ich jetzt hin. Mit der Taucherflasch. Oh, fuck, ich verreck. Oh, fuck, ich verreck. Na, das war nix. Er macht blub, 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 blub. Oh, ich hab's geschafft. Wer? Ich. Das war jetzt knapp. Ach so! Jetzt macht der Blubfisch. Und da ist das Fahrerl, wo ich bis jetzt noch nicht weiß, wohin das geht. Ich warte kurz auf dich. Da geht's irgendwo nach unten, da ist ein Rohr. Wie da? Ja, genau, und das Rohr hab ich grad verfolgt, da geht's nach unten. Hast du die mal auch mitgenommen? Mhm. Du bist der Held, Autolader. Weißt du, was ich nicht hab? Ha? Flossen. Oh. Das ist übrigens ein Blubfisch. Ich weiß schon. Hab ihn erledigt. Du bist der Beste. Ich weiß schon. Ich tauch noch mal kurz auf und dann komm ich runter zu dir. Du kannst in deinem Tank kurz zwischenlanden und kannst da Luft holen. Ach so! Ja, du kannst kurz zwischenschwimmen. What the fuck? Da herunter ist wieder ein Tank, wo man Luft holen kann. Mir hätten die Flaschen gar nicht braucht. Vielleicht nicht, aber es ist besser, wenn wir's dabei haben. Ja, ja, das schon. Weiß man auch nicht, was auf uns wartet. Schwimm einfach die Rohre nach. Da ein Haufen Blub-Blub-Fischis. Da wuhlt's direkt. Ja. Jetzt Pfeil und Bogen. Kannst du das leicht ausschalten. Hab ich dabei. Aber ich konzentrier mich grad auf nicht ersticken. Das ist mir grad wichtiger. Oh, wurscht. Nicht so schlimm. Du magst du wieder nur der Erste sein, gib's halt zu. Ja, ein Fischi gekillt. Leute. Oh, ich krieg keine Luft. Schnell, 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 schnell. Schnell, schnell, schnell. Hast du schon wieder einen Tank? Ja, da herunter ist ein Container. Huh, alter Vater. Aha. Hä? Aha. Komm runter. Warum hat's jetzt den zerrissen? Weiß ich nicht, komm runter, da wird's interessant. Ich hab noch dreimal getroffen. Komm schon. Achtung, Blubfisch! 10. Jetzt haben wir schon 10 gekillt. Echt? 10 Fische. Da, klapp's auf. Alles miteinander. Schlüssel zur Krankenstation. Teil einer Seilrutsche. Metalldetektor. Alter Vater. Jetzt wird's interessant. Ach du Scheiße. Oh, meine Sauerstoffflaschen ist kaputt. Muss schauen, dass ich raufkomm. Aber normalerweise schon. Normal kein Problem sein. Ja. Die meisten noch rüber. Ich hau aber dann schon mal ab. Vielleicht machst du noch Blubfischis oder so. Ich schau mich noch ein wenig um. Oder so. Aber ich glaub, das war alles. Ja, anbauen kannst du halt noch einen Haufen. Metall liegt da einiges umeinander. Aber sonst. Ja, das krieg ich auf anderen Inseln auch. Richtig. Da brauch ich mich nicht so anstrengen wie da. Aber du hast eine schöne Unterwasserwelt. Schon. So ist schön, ist alles zugemüllt, aber ist angenehm, einmal was anderes zum Sehen. Glas, Leder, Glas und Biotreibstoff hab ich noch gefunden. Perfekt. Aber das war jetzt gar nicht so unklug von mir. Na, das war voll gut. Ich hab mir schon gedacht, was das Fahrerl da oben tut. Das war Wegweiser. Ja, ich hab mir gedacht, da gängen Rohre rein. Die Rohre han da nicht umsonst. Gut, aber ich tät ganz ehrlich sagen, das eine machen wir in der nächsten Folge. Dann erforschen wir mal das ganze Zeug und schauen wir mal, dass wir die Seilrutschen kriegen und irgendwie einen Schlüssel zu der Krankenstation haben wir gekriegt. Und dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Blubfisch haben wir mittlerweile auch einige. Ja, grad noch mal einen gekillt. Zwei explosive Pulver hab ich schon wieder auf Lager. Fünf müssen wir noch haben oder vier. Ja. Nein, drei haben's nur noch. Ist ja wurscht. Aber wir haben ein Hobby-Lama schon auf unserem Floß. Ein Heihei haben wir in Gefangenschaft. Und Mir müssen irgendwann nochmal unser Floß ausbauen, dass mir die Tiere dann auch halten können, dass sie sich wohlfühlen und so weiter und so fort. Aber das kommt dann vielleicht in der nächsten Folge, vielleicht dauert's auch noch ein paar Folgen mehr, bis dass mir unser Floß angreifen, das wissen mir noch nicht. Schauen wir mal. Aber ich bedanke mich auf alle Fälle bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Liken, hypen nicht vergessen und bei den anderen Sachen vorbeischauen. Bis dann. Arrivederci, ciao.